ta sa porosyaon isaddo portibyon rap mahida madok au porosea ibada Jehova ido ama parduna sedosa natunggu palangit o tanah au porosea di Yesus Kristus anak ibada Jehova na sasadaya imana dulu ni si Maria nagabibian si Anton di Korbadia adorak selalu ido tuhatta na tumau na berdi di panguhuman sila na mati terpajal lo ibana di hawa pinorsila na tua tubano duru dungitano na mulak mangulu di are potolu na manai ke surgo lau hundu siang mundi pada Jehova amanai para gubernur setulan di sima ibana pai mulak surga tanaon manguhumi halak amangulu dohot au porsea di tonde korbadia jalalong sadahuria nabadia huria hatopan ila krisen apa nabadia dohot di aisyah ni dosa dohot di hatai naman mulak mangulu songot daingnya dohot yang luar na surah sudah amin.
titing HGBP Reso Cakung Minggu 27 Agustus 2026. Topik Tugu Marsitiupan Tuhati Goran. Nabarjulu Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima minggu pesapuluaho dung trinitatis. Namar lapatan hasitudusa daun di debata. Topik Tugu Marsitiupan Tuhati Goran. Nabaduahon ruas napidda. Mamuk kasadarion Minggu 27 Agustus 2026 nungapidda huriabe ima keluarga Nixon T Baribing jadi buru tarihoran KTA nomor sia 07 Sian Ui Jericho pidda manasida tuhuria Kristen Okumene pengutusan pondok obi debatama nama masuk nasida gabe ruas na burju di Huriana nabatuluho pertangyangan wik di hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 10 sia 30 di Batu Bahuriat tado pertangyangan wik di bagas ni keluarga Hana Beban Buru Manulang alamat Gang Sakti Kapung Sawa Wi Nasaret. Di hari Rabu 26 Agustus 2026 pukul 10 sia 30 di Batu Bahuriat taruh pertangyangan wi di bagas ni nabarjolo keluarga situa GP Hutapea Buru Manurung alamat Aula Gereja wi Bethlehem. Nabaduahon di bagas ni keluarga Ji Hasibuan Buru Citijak alamat Sakung Drain Jembatan Tinggi pinggir kali wi Galatia. Nabatuluhon di bagas ni keluarga Nona Sibulon Buru Dulu Seribu alamat Jala Puluk Gebang Permai Gang Beo 1 Sada RT 10 Tolu RW Opa nomor 34 Depaan Indormat wi Jericho. Napapaton di bagas ni keluarga DM na 70 KM Buru Tauruk alamat Jalan Malakazaya dulu klaster Dinija RT 4 RW 10 Sada nomor 12 A Rorotan Sakung Sidicing wi Kana khusosoy kami matusudi ruas na di wiki asaro maddohoti partang yang ani nababaton nagabe ruas tanggungan hobar tu hasil sermon parhalado na di hari Kamis 10 Agustus 2026 ditetapon ma nagabe ruas tanggungan di huriat tahagabe pera so cakung ima nabarjulu sahala natoras jaladang adong be pasariana nabaduaho danak ima naso yanakon kadung naso marguru malua doho naso kariju dope manang parsikola marhitom mapinabotoho tu sudi ruas asa molo adong masuk tanggungan nasa lilingod di ruas ta hapedang hobar tupuin nomor sada do nomor 2 asa mendaftar magabe ruas parsahala di huriata napalimahon perayaan HUT HGBP na pa 165 tahun HGBP naing patupa ibadah raya di ulang tahun HGBP napa 160 tahun ima di hari Minggu pa 20 dung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2026 namaringana di Sitiadon Gelora Bung Karno Manang GBK Jakarta naing didohoti 100.000 ruas marhadu muat tusi tusudi HGBP na distrik Walu DKI Jakarta mengirim perwakilan laho maddohoti acarai siak kuriat dah HGBP Reso Cakung mengirim 500 hala
ruas dibaheni khususoi hami matu sudi ruas haga BP asa didaftar dirina laho maddohoti ibadah rayai tuling nadong tarsurat diganu titingta manang klikling nadong di warta na dikirim tu guru wani ganu wik nabauna pon titing parbogason manang titing na parjulu naing majalo pasu-pasu parbogason ima Ranto Leonardo Padapotan Nadiak anaknya Mata Maruba Nadiak Tubuni Nata Sumarli Bursi Hobbing alamat Rusun Tower Cakung Barat ruas ni Gereja HGBP Cakung Reso Cakung Distrik Walu DKI Jakarta Doho Orwana Rebecca Bursi Hobbing Burunya Mata Morhasi Hobbing Las Maria Buru Huta Barat alamat Jalan Sungai Kampar 10 nomor 20 RT 20 RW 01 Semper Jakarta Utara ruasni Huria Hakai Tanjung Priuk Resok Jakarta 5 daerah 12 Jawa Lampung pamasuk-masukan nasida di hari Sabtu 5 September 2026 di Huria HGBP Reco Cakung Distrik Walu DKI Jakarta tuhat nama masuk parbogason ni nasida napa pituhon titing parbogason manang titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma ima Zipri Brianto Siturus anaknya Mata Herman Aryadi Siturus Marlina Ratu Hipas Buru Sirai Nainan MR Buru Siahan alamat Kampung Petukangan RT 01 RW 05 Rawaterate ruasni Huria HGBP Cakung Resort Cakung Distrik Walu DKI Jakarta Doho Orwana Santinanda Buru Raja Guguk Buru Nyamata Ketler Raja Guguk Albine Buru Sinabela alamat Jalan Sangkuriang Ujung Menteng Jakarta Timur ruas ni Huria HGBP Reco Ujung Menteng Distrik Walu DKI Jakarta pamasuk-masukan inacida di hari Selasa 25 Agustus 2026 di Huria HGBP Reco Cakung Distrik Walu DKI Jakarta tuhat tamana masuk-masuk parbogason ninasida napawaluhon Dewan Koinonia seksi Sekolah Minggu di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 10 WIB satu nasidung naing dipatu pado acara khusus ima pelepasan anak sekolah minggu gabe remaja namaringana di gedung gereja HGBP Reso Cakung pinangido matu sudi natoras ni sekolah minggu na yanakon na naho gabe remaja asaro maddoho di acarai jala marsidoho ma tuaka latihan na pinatupani guru-guru sekolah minggu nabadua ho seksi paropuan jamuan kasih di hari Minggu 30 Agustus 2026 dung sidung per minggu pukul 7 WIB doho per mingguon pukul 7 WIB seksi paropuan nasian wi Galatia patupahon jamuan kasih ima berupa minuman kopi doho tes temanis tu saluhu ruas naro tu para mingguan nabatuluho seksi ama di hari Jumat 22 Agustus 2026 pukul 10 WIB naing dipatupa seksi naing dipatupa sermon seksi ama namaringana diaula ni garejata khususoi hami matu sudi amani huriatta asaro maddohoti sermoni nabasyahun di Wamarturia seksi musik perkutan song leader seksi musik
ni Huriatta HGBP Reso Cakung menerima pendaftaran baru turuas nagabe song leader di Huriatta. Di sudi ruas nanaing mendaftar song leader asa dihubungi ma ketua seksi musik ima Krisman Gurning nomor HP tabereng ma diwartata. Napa 10 Dewan Diakonia. Seksi Diakonia Sosial Huriatta kunjungan kasih di minggu na salpu di Patupa Huriatta madulu ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit na hinubasan ni padita parhalado doho seksi na didulo ima na parjolo Agustian Silitonga di rumah sakit pekerja Wik Galatia. Napa dua Gabriel Alek Iskandar Nadiak di rumah sakit pekerja Wik Galatia. Napa dulu Bapak Bornok Sitijak di rumah sakit pekerja Wik Galatia. Napa Patun Yabes Lepi Kristanto di rumah sakit pekerja Wik Efesus. Tuhat teman mangaleho na hamamelum ni sahi di sudi ruas namar sahi na dirawa di rumah sakit suang songoni nang akaruas na dirawa di Bagas Nabi. Seksi pendidikan beasiswa dari PT Unidad Traktor. Sadarion Minggu 27 Agustus 2026 imatiki perpudi papunguho berkas tu beasiswa PT Unidad Traktor turuas nasoheado pe madaftar asa di papungu ma berkasna ima paling gudang 2 hala ganup keluarga rata-rata nilai 10 mata pelajaran sauti-hoti na 7,5 tu namar sekolah di SMP SMA doho keguruan di papungu ma fotokopi nilai rapot fotokopi kakak doho nomor rekening natoras ni parsikolai ndapa 10 sadahon laborat toto ribe donatur penitia pesta huria pesta gotilon do perayaan ulang tahun gereja HGBP Reso Cakung napa 44 tahun. Laporan sementara hasil toto ribe manang donatur pesta huria pesta gotilon doho perayaan ulang tahun gereja HGBP Reso Cakung napa 44 tahun diganui buima tazaha dilebar titing taganup. Aladang dokonon nami tu hamuna amanami na nami bolo nang lunas dilean HP dang adong dope wartai berarti dang sahat dope tu bendahara ni panitia pos marohamuna aung gondon guarmu disi bolo warta sadarion ngahu behayar ale dang guarhuina berarti rajumat membuat resiko yak kena satu bendahara dan ngolo kami memabai goar Uima tasaha dilebar titing taganup songonima saha di titik
Di betong bandok rupanya kamanginang, kebenaran dalam kasih harus kita sampaikan di dalam santun, dan kita perlu menanamkan sesuatu hal, bukan menyenangkan, tetapi untuk mempertegas kebenaran. Unang racit rohata, unang torbadele hita olan alani akana masa. Alai marsitu humai hita akamanginang patpahon ala ditugu ala ditopado dibatado hita songon namado ayat 10 nomi, seperti saya ibaratkan suatu orkestra yang memiliki banyak alat-alat musik. Ada di situ akustik, ada di situ trompet, biola, piano, drum, dan masih banyak lainnya. Mereka masing-masing satu sama lain tidak bisa mengeluarkan suara yang bukan dari dirinya. Mereka bergerak, memainkan bukan juga di waktu yang sama, ada waktunya. Tetapi hanya satu yang mengatur, lima kondukturi, dirijen. Itu yang mengatur. Sadi hari do makuling basi, sadi hari do makuling piano, makuling trompet, biola, dohotia segala macam, tergantung tongkat yang di dirijen. Oleh sebab itu sada do diriheni, sada do kondukturi, sada do alni sada do nang daging ni Kristusi, sada do nang ului ima Kristusi, nang akka hatoropani, akka trompet, biola, daging ini Kristusi ima hita. Mungkin bidang kita bukan di suatu tempat yang secara menyeluruh, tapi ada waktunya. Suatu saat kita akan dipakai Tuhan, dan kita akan dipaksa Tuhan untuk membunyikan suara kita kapanpun kita keluar, dan kapanpun kita bisa memberikan suara indah melalui lantunan pujian, tindakan, perkataan, dan juga pengakuan. Aido di kodangnya ke asi-asi di Tuhani meragam bedo di hita jaladang boidos dui saluhutna tuhita. Tidak bisa kita sama-sama memiliki talenta yang sama, tapi Tuhan dengan sengaja menghadirkan banyak talenta supaya untuk memperlengkapi, bukan menjadi pembanding. Alani ambui disodang bui, alani ikon monang dohita, alani naparpudi memusaya kamanginang ikotugu marsitio patu hati goran marite holoni Kristus ima tapake molonunga sadar hita jala tauboto hita do daging ni Kristus sih jala Kristus ido ulu di ngoluta. Marilah kita tinggalkan masa-masa menjadi iman yang anak-anak. Asa matoras bedo hita jala gabejol manatang do hita mangihuton hagok ni ripas ni Kristus. Kepenuhan kesempurnaan dalam Kristus memang sulit, tapi kalau kita mau dan berkomitmen untuk berakar dalam firman Tuhan, kita pasti bisa, dan Roh Kuduslah yang akan membantu kita. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata amanami na di banua kicang. Dihatam na behutang kami ali Tuhan pasu-pasu may jala ramotiasa marurat jala marparbue di ngulu nami. Asa ido nagabi bohal di partanun nami ali Tuhan makalugahon ari-ari na pinasahat mo tuhami to joluan ni arion. Tubuto hami ro takas golang ni akapar gumito ni ngulu ni akana prosea hati hai. Alai di pamonagodo ibana ali Tuhan. Marhite tondimi na mangurupi akka parbarita nauli laho mabuan barita nauli na sitong tu si pareon ni akka na olo manangiosa tumpe naung di jalo na sira halwani ali Tuhan sipata mangihot hagot ni daging ala hatoroban ni namasa di portibion sa ido na gumogo sian rohani na sira alani ali Tuhan magido mahami marite tondimi asa tondimi namian di rohanami iman ali Tuhan na mangurupi hami dohot madongani hami patupahon nasa nauli na denggan jalan na pantas jeropanmu na badia say urupanmu memahami ari Tuhan makalugan ari-ari ngulun nami mangulahon na sitong jeropanmu tumpe ikon ali Tuhan saduhut nay na sohobar tu pikiran nami jaladang hobar tu gugon nami alai say holat na tuhodo hami makaberusan alani papos marohanami malo ikon jaro daging nang todin nami ali Tuhan patupahon hati goran na sitong jala na bonar deropan mi jala pasado memahami songon ruas ni huriam songon daging ni Kristus ala Kristus ido uluan ni huriam
alania le Tuhan saya lehoma parvirtuan tuhami jala asa margogo mahami lau patu pahon na uli na denggan di kadopamu jala natama Tuhan le batama nami na di banua kecang na di bagasan tikel penunga hutangyo kami wa tikting na masa doho naneng si pamasa urito totopon marhite rapot ni huriam jala pasu-pasu map aka program nagabe rutinitas songon pertangyangan week ni huriam jala postur jala lehon ma pasu-pasum marlo pegada menom mutuaka bagas keluarga nama jakon bagas nale Tuhan gabe inganap pangalapan ni pasu-pasum dia kagaduk week jala pasu-pasum malaka dongani ruas di huriam nama nopot bagasi asa patarohoromu masahat nasida jala bui nasida rap mamuji pasangapong guar muda badia di bagasan dame nasyakwe jala martang itu hamil Tuhan di ruas nami na pindah huria di madongan nami keluarga amang barimping inang boru tari horang nasian wik Jericho pasu-pasu nasida le Tuhan di parsauran na baru na pinukan ni nasidai asa tungang giat nasida gabe ruas ni huriam na tama jala na uli bagi gereja na tiro huria na tinopot na nasida le Tuhan nang martangnya mahami le Tuhan di ragam ni aka ulau na pinatupan ni distrik ima perayaan HUT HKBP na pas 125 tahun ton ali Tuhan pasu-pasuma saluhut aka panitia pasu-pasuma saluhut aka ruas na berencana madohoti ulau na boloni na dipatupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 asa manitele Tuhan lama sangat war munda badia jala makorhon las ni roha tuhami saluhutna na makalason hari perayaan HUT HKBP na pas 125 tahun ali Tuhan jala hutang kami dodongan nami nanaing manjalo pasu-pasu parbogasoni ima ranto Leonardo padapotan aliak dohot orwana Rebecca boru si hombing songni nang Jeffrey Prianto sitorus dohot orwana Santi Nanda boru raja kuku asa homan ali Tuhan nama dongani nasida mangrupi nasida biaka persiapan asa di hari nabi nuhul nasida gabe ari las niroha di nasida lau pa jojokon perbagason na baru ni nasida nang songonina pasu-pasu ma akan atoras keluarga si sohot nang tondong tahe naro di pesta ulau ni asal marhite makorhon las niroha ni akka naro di bagasan hati hai nang pasu-pasu ma lehon ma ari natiur nauli na denggan asa gue mardalan dohot denggan na hobar tu adat habatakon nami sai pahobar maya li Tuhan tu lomoni roham jala utang kami do akka ulaun na berhalumuan di Dewan Kolonia Marturia dohot diakonia atong komale Tuhan na mangalehon gogo di hami lau mangulahon ulau na pinasa kami di nama ragam-ragam Asia simi na pinasat kami atong tau ima di Tuhan na patoho kami gabe ruas nang uli di dopamu na badia nang molotok pe ali Tuhan ruas ni huriam na toktong marukil do pe bagasa tikyon urupamu manasida jala lehon mapos di roha dinasidai jala molotok pe Tuhan ruas ni huriam na toktong makalason hari hatutubu nang hari pernikahan dinasida siya mingguan ali Tuhan lehon ma tong hagugon nasida nang kelas ni roha na mardobot-dabot tujuan ni arion iman oma tangyang ami ali Tuhan jalo matang yang namil mangasahon guarni anak Tuhan Yesus Kristus martangyang kami tuho amin marede bahita laus disom mahita papungu peleang Di
ma peleata martangyang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang hodo harorwani saluhut seleon lehon na dengan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upa saat hami masianan lehon mituhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasia kami peleanon patimbulhon harajaumu di tonga-tongani huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam mutanda hami godang ni selehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai penarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saub malomani roham di banotongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punang hami togihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asimar rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar rohon ma damena tuton.